5, 4, 3, 2, 1, Sarina! Awe nos tin e Green Corridor Duathlon Challenge. Esaki ta un kareda ku mi tin basta tempu kaba ta wak i a kis e ruta aki. E ta un ruta hopi difisil, kuater sero den dje, dus e ta run, bike run. Dus nan ta kore un distansia na pia, djei kore ku nan bisikleta, anto djei kore na pia atrobe, anto finalisá den finish. Awe nos ta tin alrededor di 51 partisipante. E sprint distance, nos tin dos distansia, esunnan ku ta mas avansá òf ke ku challenge tin distansia largo, esunnan ku ta nobo i ke purba algu nobo nos ta tin distansia mas kòrtiku. Nos ta tin e sprint distance ku ta ta seis na pia, 21 na bais i despues 3.2 atrobe na pia i e super sprint ta ta 3.2 na pia. Shete kilometer na bais y despues 2.2 na pia. Y e wak e siguiente, e otro medayista den Carista, nos ta wak Zion Jacobs. Pa ultimo rondje, no? Mi ke gradisí sigur nos voluntarionan ku yuda nos awe, Kuerpo Polisial i sigur sigur Aruba Bank tambe ku a hasi e evento aki posibel i tambe na tur e atletanan ku a inskribí i ku a kere den e evento. Nos ta bai tin e National Duathlon di Aruba Triathlon Association i despues na oktober nos ta bai tin e Aruba Long Distance ku ta bai ta 29 di oktober na Nikki Beach i esei tambe ta bai ta un evento di Sports For You. Esaki tambe nos tin en konekshon ku e selebrashon di dies aña di e Stichting Sports For You. Bai riba nos Facebook page òf Instagram page, Sports For You òf Triathlon Academy, anto bo ta manda un mensahe anto bo ta haya nos.